Nangma lo chun lei zel hin. Na ha a lep chi i maw, en tak un, a mit le mit kikâl le zia ti pi mawng hi phai ti. Ti vel hi phai, a mit le mit kikâl a ti. A kawm a pan lep chi a gen ti he talua'n, lep chi talo kiti, zia lui a khun nga mit le mit kikâl zia ti hi um pua'n e a ti leh, na khawngai tak a hung suneu pua di. Bro haw zosia na bawn chau in, nilhah pha. Tuni nilhah lam ah hin la hilo in Pathian thu khat ana ngai utin, tahsa thu zong hi, Pathian thu zong hi, khantona thei ding a ka gel ding chun channel ah hin ka hin koi gua in. Chuban leh hiche video ana ve haw zosia in phatchuamna nei chiat dingin i kitiam uvin. Hiche thu chu ipi ham i ti leh numei leh pasal kichen thudawl a houlimna ana nei Reverend Mona ama a kuan ah ana ngai utin, ngawh ngai zing sâng a ti a neu khat ka ga sei hintin, tu'hin video ana ve pan tau hite. Tuni khan ka bei a dong a, ka paucham, ka paucham zing a, Lalpa, guh hi chom khat bêk hai sak ah ti a kha ka nget zing a, ka ding a, mun khat a, ning khat a kha. Aia ka ngaitua kit le, bangkim Pathian lemguat ahi ti kha dik ka sa a Bible. Tuni a sat dan chu program kipat masang a advance a dakkal khat masang a hung tung kei ta a. A sat dan chu ka puan a hi chêk suak man ei a. Hilele Lalpa'n gu ei pia, buan thuak thim lele. Tua hi boruak nuam tak ah Lalpa'n ei umsak ziakin Lalpa chu pahchâk in um hen. Amen. Len na ti zo tâk lo a chau gam nei ta u leh. Hallelujah. Tua amen ti zo lo haw kha an ne vak deu leh pha nei, a chau gam ei tai. Khaile, khatvei lam khan Synod Hall ah chanu thâkna kin a hin ka na pang a. Zia tak ah chun kuama chan ei sam ta kileu chule khawk ka sa ta puai, kei le voluntary retirement a pawt ka hi ta'n. Thudik ngen chau ka gen ding ahi, no dul ei mu nuam unla, no dul ei mu da unla ka tia. Ka gen mit mit leh tuni a hung kisam kit. Ka ngaitua leh bawl châk be utna lai dan ei hi aw ka tia. Ka ngaitua leh ka kipâk a, tuni hin deisakna sâng tak mai ka chan ziakin, inneite chung ah Lalpa i sum in kipâk thu ka vak gen hileh phan a. Tichun ginchâk lopi in naute khatvei lam a phone a ka na kihopi sek artist, T. Lalcha, amah le ka vak mu a, ka kipâk ma ma zing a, ka la phuak Jerusalem identity card kha ka cover ut ui, ka inkuate'n a tia, tia para kha ka vak kihet u leh tu tiang hin nuam tak in amah tawh kingaina tak in ka na kiho zel a, tuni a hi ka mêl uh gâl a phone a kiho sek, tua hi a tak a ka kimu patnau ziakin ka kipâk a. Amah le Lalpa'n a pahchâkna la sakte malsawm zel ta hen. Ale program a i dai leh kei kha thugen ding a um pua. Ka kin chu bang a i ti leh vang ngetsakna maw. Mawite, i suapinu Mawite tawh Bawisi, amaute ni vang ngetsakna ti ziakin thu hi sau lo cha ka gen a ngai di hileh kilawm a. Gen kileng le chu khawk dik talo hile le dak 2 leh kim program kha kichai tawh bang ei ta. An nêkna di kha vak en ti mu, dak 3 leh kim ei maw. A khuti le tilkhona thu chomcha bêk vak gen ma lam ka e maw. Ahiloleh pauchamna ka nen ka chai eng de leh, zia chu le ka bawl thei tho, emergency a le ka paucham thei aw. Chomcha Pathian thu vak sim i ti aw le. Genesis bung 2 châng 20 hun sim ka. 20 a kipat hin. Genesis bung 2 châng 20 a kipat. Mizo Bible ka chawi a, tin hun leh thawh ing ka tin. Tichun, Adam chun gan gualte chu, chuleh chungleng vachate haw chu gamsa tin cheng tawh a min uh a na phuaksak a. Himaleh le Adam ding chun a panpitu ding, a kikoppi ding a um ta pua a. Lalpa'n a thu malsawm hen le. A le tuni a hi, naute ni Mawite hi a, Bawisi hi a. Ka thuchah nuam chu Thadou pau a gen di hileh nal tak mai in, na va phungchannau ah, maw, na va phungchannau ah nang uh hi na pasalte chung a vaihawm ding a Lalpa'n a hun siam ahi pua, kithuapi ding a hun siam ahi ti hi na va het ding uh ti kha ka thuchai chu. Na man thiam thiam zia Pathian thu a ka mu dan ahi, ahi chet chet hun gen di kei aw. A ngai nuam lo lo kha a vangsia hi ziang. Mun khat a le chanu Thâkna kin a kha thu ka gen leh ka gen chai leh a lawp a, i lawp pawl um mai, a bang a mit sigai sat zot zot zing, chibai le chibai talo le um, ken le khawksa dik lo, thudik i society in a poimaw ahi. Tuni a i sapchuam a i kikhen lo diu, ka gen nuam chu i society, i Christian hinkhua i natnau chomcha kan gen di aw. Christian kihi ngal, Pathian hing ho kiti chiat, hilele i insung uh buai buai zing bang ziakin, nupa ziak a. Numei in a duty helo, pasal in a duty helo, zia ziak ahi. Biakin ah i lam, i lamnau a, lenkhop tak leh i ban i zâknau a i lungthim damlo ahi chu. Tichun tuni a gen hun tak ahi zia neu khat hun gen ka. A nal nalna le hun gen lo di ka hia. Pasal khat pa'n, Pa Ngamzang kiti khat in a chate hil leh deihsak talun Bible châng khat a sim a, Bible in tong peilo in ngawl hen, a ti ahi. Tia kha sermon a chate kha an hil, an hil leh, amah leh amah hung kisulungna deu deu in a chai lam a kha, Bible in tong peilo in ngawl hen, a neh teitei leh a lawl kha hen a ti ahi, a hung ti kha te e. I kideihsak tâk lut tak leh maw, kipaukhial u rei chu. Tichun ken le deihsak tak a kan paukhial kha leh le, ana kingaidam hitin, ana kihethiam hitin un. Aia, a nalna ding ahilo ahileh behlap ti le hun bawl dang ka tin. Pasal khat len sep a chia leh, khat le man lo, in a tun a kha, ama kifak chi hintin. Ama kifak chi ziak a kha, tuni a len sep a ka va chia chu ta lawm lawm ai ka nga mu kha, ka len a le kidawl lo kan taisan ziang ahi ti. Na ha lep chi. I maw, en tak un, a mit le mit kikâl le zia ti pi mawng hi phai ti. Ti vel hi phai a mit le mit kikâl a ti. A kawm a pa'n lep chi a gen ti he talun, lep chi talo kite, zia lui a khun nga mit le mit kikâl zia ti hi um pua'n e a ti leh, na khawngai tak a hung suneu pua di. A chaina kha kimat ahi ta chu khut kha. A neu ta e. Khuti dan a, vak gen maw him, lep chi him, a nalna ding a hun hapda ka tin tin hun gen mi mi ka aw. Numei, tuni a ka thugen ding hi, amaute ni chau dia na ngaikhâk u leh diklo di aw. I bawn a ding a, nu hi cheng, mo hi cheng leh, mo hi nailote ding a leh numeite dia ka gen ding, pasalte le zi nei nailo leh neisate dia le chomcha ka hun gen di. Zia hoi deu a i zui leh chu, i Pathian ho chu fuh ding ahi, ka ti di. Khai le, a masapen in tin hun pan ka tin. Tulai a hi kichênna hin insung nop theilona hi bang a i ti leh, i mawpuakna i hetlo ziak. Ephesi bung 5, châng 22 a i sim ai le, numeite haw, Khrista nuai a a sapchuam a kituklut bangin na pasalteu nuai kitulut un. Point khat. I man thiam thei u. Numei haw i lungna dai leh i keng i ta a, na pa tawh kei bei a bang na hidok diu a, na pa tawh, na pa chaching a bang na hidok diu kei bei a na ti lo di. Numei kha zia haw ti di hilo. Pasal nuai a kitulut di a ti Bible in. Numeite kha ei na mawng muda kitang un dan leh pasalte le kan zial di chu. Thu hi gen hakna chu numei mawpuakna i ha gen deu leh pastor pa gen kha na he, kichi chet chet ziang in tun tak leh maw. Zia kha pasal a le neucha kha gen teitei di numeite hi, a kam u le neu khat ana tam deu a, mi gen sia le ana hat deu a maw. Lalpa'n numeite hi mi gen se lo dingin malsawm hen la. Pasalte le mi gen se lo hilo hi kha numeite kha a ngol ziak uh i ti dem, a pat thiam lo ziak ua min sia chu mi gen siat hat a. Pasalte le awl cha cha mi gen siat a the bang a thiam tho ai. Numeite'n mi a gen siat di leh, ente lawinu, tulai thuthang na he ka kidok i, tia pat leh, zia zia kha mi gen siat hat kiti chu. Pasalte kha mi gen siat a the bang a thiam, a hung pat dan uh kha fu dan chu. I sei leh a sei si kibang in, tian pat u le awl cha cha kipan di ta chu, ni tum a gen ngap kit e aw, awl cha cha. Zia chun numei pasalte le filhim diak lo ai kha aw. Ahileh zia tak ah chun i mawpuakna chu, mo in a him insung a mi nuai hin i mawpuakna bang a i ti a le, pasal nuai a kituklut di, i pasal za di ti kha numei mawpuakna. A ziak chu, dan a Bible a i simna kha, Adam kha gancha namkim, ganhing namkim chung lengvachate a bawn a, a min a sa suak kei a, Pathian a kawm a an pui khan. Hilele ama kikoppi ding leh a panpitu ding a um pua a ti. Ziaziak a Lalpa'n tui tak a ei mutsak a operation surgery lopi pen lei leh van a tuni tiang a le um talo, surgery operation lopi pen Lalpa'n a bawl a, tui tak in ei mutsak a na gu khat a kaldok a, Evi a siam hi. Zia Evi chu pasal kithuapi di a ti kha aw. Ziaziak a UPC te'n numei pawlte kha bangtin a min a sam u ti leh LAD ma, sapchuam dangte khan Women Society ti haw vel a tiu. UPC te khan bang ziak a LAD a ti ai ti leh Ladies Auxiliary Department, auxiliary ti chu panpitu, pate panpitu, sapchuam panpitu kha nute ahi. Hallelujah. Ziaziak chun nute bei a i sapchuam le hing zo lo, insung le hing zo lo ai. A poi, a poimaw nute. Numei a power, pasalte convincing power lian tak a nei kha a mat khial ai leh, Jezebel in Ahab lengpa tilsia, thiamgau Elija tilo a dang cheng that chai. A pasal a til phu a, numei in power nei pen kha a mat phu ai le, lengnu Esther Judate that chai kei ding kha hinna, mawle, hukdamna lopi a tunsak ahi chu. Hichun number one a ka gen nuam in numei power lian ahi. Aw, na mawpuaknau kha a le da lian, insung nop leh nop lo hi nang u khut a um ai ka ti nuam ahi chu. Numei kan gen masak phot ahi chu. Hichun zia tak ah hin numeite mawpuakna chu panpitu ahi chu. Pasal panpitu ding ah Lalpa'n a siam maw. Zia tak ah pasal lungchang tawh kinai pen a nagu khat a kaldok ah a siam le, pasal lungchang chu numei a um chet. Ziaziak a numeite hi pasal in a lung a lungsiat, numeite hin pasal a sawh a, a sawh bang ziakin a lungchang tuamtu nai pen a nagu kikaldok a kisiam ahi ziak uh khan numeite hi pasal lungchang tawh kinai, pasal lungchang hi zo pen ahi numei ti hi i hetsau hile le, kuate thugen hileh i hetsa sa hi zong leh i ti lo leh mi lungnai a ti ziak a kha i hetsau hile le hethak kit intin. Ziaziak chun numei mawpuakna chu i pasalte zah ding. Tuni a hi i society buaina hi bang a i ti ai leh numei in a pasal zah talo, ahilo ai leh numei hi insung a mi nu pen ahi a, mi mo pen ahi a, ahinla bangtidan a i society u nop lona point ka gen nuam chu, insung a numei khat a hung lut phot phot leh, chiangkawn a hi khatvei mo a lop u leh, gari tiak talu, kipel thei talo, pasal khat hung lona bang a na hiu ti leh mo lawp, mo lawp nei po chu bomb lawp nei chu, dan leh tha thum zo vel leh na insung u hung puak sâk ta ven ti. Zia tawh bang a i kilop khâk deu hi la um tak ei aw. Hi chu chu damlona ka ti kha. I society, Christian ki sak chuam chuam chin hi ui, hilele insung damna ding a kha numei na mawpuakna het ngai chu maw. Zia tak ah chun numei khan a pasal za in, a pasal nuai kitulut hen la, a pasal za hen la, a pasal inkuante le za hen la, a nu leh pa le hepi hen la, ti kha i Christian hinkhua ding a numeite het ding a poimaw tak kha. Zia chan chau gen ka. Tun a chawm a chawm in pasal duty hun gen ka. Kha le tuni a hi i gam ua i Christian hinkhua ka puaknat ma ma, pasalte hi, pasalte hi bang gual in lekha thiam hen la, bang gual in ching hen la, officer lian tak hilele pasalte ngolna chu bang a i ti ai leh, pasalte'n zi a nei a cha nei nung leh a inkuante hepi talo, it talo. Zia kha thil mak ahi chu. Numeite hi pahchâk umna chu bang a i ti ai leh, têk kun hial lele a nung lamte lungsiatna bei ngailo maw. Numei in a nu leh pa suapite kilungsiat tin ten ziang a leh, i kichen nung leh pasal in i suapi i nu leh pa kihepi talo, ki-it talo. A chaina leh i zi kimawna lai. Pasalte kingaitua i tiu le, ka zi'n ka inkuante lungsiat lo, ka zinu'n ka nu leh ka pa lungsiat lo, ka pianpite lungsiat lo. Nang lungsiat ngam leh chun lungsiat zing, lungsiat zing ven ti. Na lungsiat ngam puai chu. Pasalte le numei leh bâl ke a chukna leina zil ahi ti kha leh a dikna tiang um ahi chu. Mi cha mi nau thang nia hung lut pan, nang nu leh pa leh suapite chu full in a, 100% in, 100% in bangtin a maw lungsiat thei de, nang na zil dil di chu la maw. Ka nu a dam lai a kha khatvei gim ti thu kha ka za a le, ka lawinu tawh ka va del ua, kualna na kual kângkal kikhai khum ni thum ni li lam an ne talo. A kawm a kha, baltin a kha a chil a siatna a khâk sa haw vel a siat, a zun le a thak. Ka lut lut a kha ka lawinu tawh ka del lut lut a kha ken, He nu, bang na ti, bang na ti ta maw? ka ti a, kângkal ka khai tawk a, ka kipei vut vut zing leh ka lawinu khan a kina kina a khâk sa baltin a a zun a thak kha a va sung tawk a, a va saw vei chu. Pasalte'n na nu leh na pa leh na suapite na it dan na suklat ngam lo ai leh bang ziak a mi cha thang nia hung lut pan na ngawi a? Na lungsiat ding, na hil ding, na zil ding, na nu leh na pa na lungsiat dan leh na suapite na it dan, a mit chang in la zi muksak le chun lungsiat lo ngam puau en ti. Tuni a hi pasalte le mawna hun ti um ei aw. Ziaziakchun i Christian hinkhua hin numei, insung a minu leh mipa in i duty gel kha i zawh ngai. Numei mawpuakna chu a pasal a za ding a lut, a pasal nuai kiduklut ding. Pasal mawpuakna an gen kitna chun ka chai vang vang ei tai aw. Ephesi bung 5 chang 22, 25 khan, pasal in a zi lungsiat hen, Khrista in a sapchuam a lungsiat gual in. Tuni a i pasalte'n i zi lungsiat ding kha i mawpuakna, numeite'n a pasal lung a za ding, ma, a pasal a za ding. Numei, pasal in a zi lungsiat ding ti hi numei leh pasal kichênna mawpuakna i duty gel ahi ti hi tuni'n a thak in ka vak sulang a. Ziaziakchun i Christian hinkhua bang sapchuam hile le insung a nop lo ai leh sapchuam le nuam puai. Insung a nop theina dingin, insung a nop theina dingin numei in i mawpuakna hei tin, pasal in i mawpuakna hei tin, numei in i pasal lamte, a inkuante, a nu a pa suapi lungsiat i tin, pasal in le i zi suapi nu leh pate lungsiat i tin, zia kha a dik tak leh i Christian hinkhua i zang pan ding ahi ti hi. Tuni a hi kua ngainuam leh ngainuam lo um lo a, na ut u leh ei sak kit ta tau unla, hangsan tak a ka gen ahi ti chu, bang khat ka vak gen hileh pha ne khai le.